Акана тухмалли вӑхӑт ҫывхарать. Вӑл кал-кал кӑлтӑксӑр ирттӗр тесен мӗн кирлине ҫӗр ӗҫченӗсен хальтерех хатӗрлесе хума васкамалла. Минераллӑ удобренисем кӳрсе килес тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем пулмалла мар теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Шупашкарта иртнӗ ҫӗрулми куравӗнче вӑл «Фосагро» компанипе килӗшӳ турӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. 2019 ҫулта республикӑра тыр-пул, ҫӗрулми нихҫанхинчен нумай пухса кӗртнӗ. Кӑҫал та кӑтартусене чакарма юрамасть. Кашни гектар ҫӗрпе тухӑҫлӑ усӑ курмалла теҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Тӑпрана пулӑхлатмасӑр пысӑк тухӑҫ илме йывӑр, тӗрлӗ йышши удобрени хывмалла. «Фосагро» компанипе Чӑваш Ен темиҫе ҫул ӗнтӗ килӗштерсе ӗҫлет. Фосфор, азот им-ҫамӗ кӑларать вӑл. Хамӑр ҫӗршывра туса илекен чӗр таварпа кӑна усӑ курать. Республикӑна минерал удобренийӗсемпе ҫултан-ҫул ытларах тивӗҫтерет. Пӗлтӗр эпир пӗр гектар ҫине действующий веществе те пӗр ӗнтӗ 34 килограмм панӑ пулсан удобрени кӑҫал 40 килограмма ҫитерме тӑрӑшасшӑн. 2019 ҫулта тӗш тырӑ эпир 724 пин тонна пуҫтарса илнӗ пулсан, 24-мӗш ҫултаран пирӗн 800 пин тоннӑран пӗтерсе ямалла. Ҫавӑнпа удобренисӗр ку япалана тӑваймастӑн. А фосагро пирки каласа хӑварас пулсан эпир темиҫе ҫул пӗрле ӗҫлесе пыратпӑр. Пӗлтӗр те ҫакӑн пек соглашение ал пуснӑччӗ. Вӗсем ку мӗн парать пире соглашение? Кӑшт йӳнерех параҫҫӗ вӗсем пирӗн республикӑри аграрниксене удобренине. Унсӑр пуҫне хӑш вӑхӑтра ытти ҫӗршывсене вӗсем суда пуҫласан дефицит пулать. Ҫав вӑхӑтра пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри, чтобы пирӗн тоже республикӑра ялан удобрени пултӑр. Вӗсем конкурссене хутшӑнса пирӗн продовольственный фонд урлӑ тата хӑшӗ-пӗрисем тӳррӗн те хуҫалӑхсем илме пултараҫ. Пире удобренипе тивӗҫтерсе пыраҫ кашни ҫул. Ҫуркунне ҫитнӗ май апат-ҫимӗҫ фончӗн яланхиллех хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятисенчен ытларахӑшӗ унтан ҫурхи, кӗрхи культурӑсене апатлантарма им-ҫам илсе хурать. Ӑна кӑҫал ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан икӗ хут нумайрах. Удобрени кӑларакан компанисемпе вӗсенчен пӗри шӑпах «Фосагро» тӳрремӗн ӗҫленӗрен хакӗсем те ҫыртмаҫҫӗ, пахалӑхӗ те иккӗлентермест. Пӗтӗм условисем тума тӑрӑшатпӑр. Пирӗн хамӑр автотранспортсем пур. Эпир хамӑр транспортсемпе ҫитерсе паратпӑр минеральное удобрение. Ҫавӑн пекех эпир авансировать тӑватпӑр хуҫалӑхсене. Паянхи кун илеҫҫӗ те иккӗр кунне август-сентябрьсене вӗсем пире тыр-пул параҫҫӗ, пахча ҫимӗҫсем пире тивӗҫтереҫҫӗ. Минерал удобренийӗ тӗрлӗ йышши пур. Пысӑк хуҫалӑхсене те, фермерсене те пулӑшма хатӗр апат-ҫимӗҫ фондӗнче. Ҫураки кунран-кун ҫывӑхрах. Халь ӳркенсен кайран йывӑр пулассине ҫӗр ӗҫченӗсем асра тытасса шанатпӑр теҫҫӗ унта. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина тата Екатерина Янгалакова.